Ehón hoiyé fán mosibot hoóde ín dui dhoilla. Hodún gunágaroré de ar hodún nekkaroré de. Gunágaroré de de hín Allah taalaye dode bálailla de de, burailla de de no. Allah taalaye duniya yiánor maze híbaye ze guná goijjé, guná hínoré maf gorí félaibolla bóliyoré azab de de. Tóile dui dhoilla, uggúa óiye de azabor musibot, ar uggúa óiye de emtehánor musibot. Gunágaroré de de íba azabor musibot. Allah taalaye Kuran Córifor maze formadde, "وما أصابك من سيئة فمن نفسك." Tuáñr hañsé ze musibot ókkol aiccé, ze e musibot hín, فمن نفسك, tuáñr torfóttu óiye de, yáni tuáñr gunár zoriya. Héndilla uggúa ayator maze formadde, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير." Tuáñrar hañsé ze musibot ókkol aiyér, e musibot ín tuáñr átor hamanittú ódde, átor hamai. Átor hamai mani thiañ hamai no, tuáñr áte amol ziín goijjó, tuáñr gaa loiyóre amol ziín goijjó, e amol hínor bodola aiyér de. "ويعفو عن كثير." Allah taalaye tuñí zedún goijjó hín bekkúnor bodola no der. Héndilla "ويعفو عن كثير." Beci cis Allah taalaye maf gorí diyé, ar kissú tuáñttú bodola lodde duniyair maze. Tóile duniyair maze bodola lodde yián, ahérator maze bodola lodde yiánottún aró házar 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 gunná bála, yiánoré tulana foijjonto diya no za. Kiyólla ahérator azab sokto azab, duniyair azab ahérator azabor hísafe tulana diya no za, maf diya no za, héddur bec kom. Tóile Allah taalaye hétolla hádis córifor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "وإذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا." Allah taalaye zodi híbar bondattú bálai saádde óile híbar bondalla, Allah taalaye zodi híbar bondalla bálai saádde óile, híbare azab donor maze zoldi gorí féle duniyair maze, yáni ahérat foijjonto entezar no gorí duniyair maze di féle. Tóile yián Allah taalaye bálai saiyé de, tuáñr hañsé añár hañsé azab aiccé de yián, Allah taalaye añáráre bálai saiyé de, hétolla añáráttu yián aiccé de, zodi añára gunágar óidde óile. "وإذا أراد الله بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة." Honó bondalla zodi Allah taalaye burai saádde óile, héttor maze híbar azab ziín híbare donor accíl híinoré dóri rakíbo. Híbaye guná ziín goiccíl híinoré hísab gorí rakíbo, take ahérator maze híinor azab dibolla. Hétolla zodi añára gunágar óidde óileyo, añáráttu mon cóñço goríbar kessú nái, añáráttu mon cóñço goríbar kessú nái. Allah taalaye iín añáráre diyé de, rahám gorí diyé de, take ahérator boro azabottú basi duniyair cóñço azab loiyóre añárar guná ókkol maf gorí félaibolla. Ar zodi añára nekkar óidde óile, añárar uore ze musibot gán aiccé, yián emtehánor musibot. Allah taalaye nekkaroré ze ekkán musibot de, yián óiye de ki emtehán. E emtehán yián honó nobi, honó fir, honó buzurgo bad no táke, hítarattú yó endilla emtehánottú guzora foijjé. Bolke zeto manúic imandar óibo, héto emteháno dhoóñr óibo. Kiyólla yián imanor emtehán de hétolla, zattú iman beci, híballa emteháno dhoóñr óibo. Hétolla ambiya ókkol sobse boro emtehánottú guzoijjé de hítara. أشد الناس بلاء الأنبياء. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "إن العبد إذا سبقت له من الله منزلة لم يبلغها بعمله، ابتلاه الله في جسده أو في ماله أو في ولده." Allah taalaye honó bondalla zodi eén ekkán mortoba dibolla saádde óile honó bondare, ze mortobagan híbaye nizor amol loi foóñsi no fare, héttar maze híbare Allah taalaye emtehán goríbo, híbar jisimot aram biyaram di, híbar malor maze nuksani di, híbar fuzzí aindor maze. Tóile Allah taalaye añára zodi nekkar yátoba bodkar, iín zariyan te zani, lekin nekkar óileyo bodkar óileyo musibot ziyán aiccé, yián bála illa aiccé de, yián Allah taalaye bála illa diyé de, yiánor maze honó cók nái. Zodi añára nekkar ói de óile Allah taalaye añárar musibot yián añárar emtehanolla diyé de, take eén ekkán monzila, eén ekkán mortobar maze añárare foóñsaibolla, ze mortobar maze añára añárar amol loiyóre foóñsi no fari. Héndilla ekkán mortobar maze Allattú añáráre foóñsaito mone hoó de hétolla, añárálla musibot yián diyóre, bola yián diyóre, emtehán yián di, yiánottú fañsóle motor yiánot dibolla. Héndilla uggwá hádis or maze aiccé, "إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط." Bola zeén dhoóñr, héttor ajor ó. Tóile ajor dhoóñr óibo de bola dhoóñr óile. Allah taalaye bála ajor, yián ettór dhoóñr óibo de zettór tuáñr bola. Allah taalaye zodi honó koumoré fosón gorédde óile, muhábbot gorédde óile, ador gorédde óile, ابتلاهم, hítararé emtehán goríbo. فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. Ze emtehán yíanor maze Allah loiyóre razi accíl, musibot diyé de yíanor maze razi accíl, híballa hoóde rezamondi asé, Allah taala yó razi tákibo. Ze naraz accíl, híballa hoóde narazegi asé, Allah taala yó híballoi naraz óibo. Héndilla uggwá hádis córifor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "ما يصيب المؤمن من شوكة فما فوقها إلا رفعه الله بها درجة أو حط عنه خطيئة، بها خطيئة." Mumine uggwá keñça fúçe de, uggwá ujáth há de, uggwá gaza há de, e gaza híba foijjonto Allar nozdik feri no. Híbar maze uddú Allah taalaye noóile híballa ekkán mortobare baraibo, noóile híbar ekkán gunáre maf gorí dibo. Yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de asmani hóbor. Uggwá keñça, uggwá gaza, ekkán asé ujáth há de, híyanor maze uddú e muminolla ajor asé. Zodi tuñí e musibot híyanor maze zendilla gorí Allah taalaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre pec aibálla bóliyóre torika cíkaiyé, hé torika mozin zodi añára pec ai faijjí de óile añárálla ujáth há de híyanor maze uddú ajor asé, noóile mortoba asé. Tuáñr gór furi giyé goi, yátoba maa boin furi giyé goi, bái beradorore guli maijjé, zinda garai félaiyé, guli mari garai félaiyé, bon goijjé, iín to beci dhoóñr hotá. Uggwá keñça furi de, híba uddú Allar nozdik feri no. Híbar maze uddú tuáñlla ki asé, añálla ki asé, ajor asé. Yián Kuran hádisor wada. Tóile musibot, azabor musibot óile óuk, emtehánor musibot óile óuk, ze honó ekkán musibotor maze añáráttu pec a foribó de yián óiye de ki sobor, tokdir loiyóre razi tákon, sobor tákon. Bolke faille cúkuriya gorón aró yiánor maze. Musibot diyé de yiánor maze cúkuriya gorón. Yián óiye de pec aibar torika, sobor. Zodi añára sobor gorí faijjí de óile, tóile Allah taalaye añáráre ze moksod loiyóre azab yián diyé, zodi guná maf goríbar moksod loi diyé de óile, azabor moksod loi diyé de óile, héttor maze guná maf ói zaibo goi, emtehánor moksod loi diyé de óile, ére zodi sobor gorí faijjí de óile, añárar monzila, tobka, mortoba baribó. Ehón añáráttu ze musibot aiccé, híin zar zar bote te zane, híba ki gom manúic accíl náki hóraf manúic accíl, ki gunágar accíl náki nekkar accíl. Aññí honó yíanor hoibólla saidde no, híin zar yían te zane. Nomás hoddúr foijjílam añára, ruza hoddúr rakkílam, ar ekzonor bálai hoddúr accíl, añárattí akhlak hoddúr accíl, ehsáni hoddúr accíl, ekzonor ekzon hámdordi, rahám, iín hoddúr accíl, afosor maze modot hoddúr accíl, Allar uore iman hoddúr accíl, tokdiror uore biccác hoddúr accíl, iín zar yían te zano. Zar yían te zane, añár yían aññí zani, tuáñr yían tuñí zano. Allah taalaye tuáñre ki yían ki azabor musibot diyé de guná maf goríbolla, náki mortoba baraibólla emtehánor musibot diyé de yían tuñí zano. Lekin yían añár hotá hoibólla saidde no, aññí hoibólla saidde yían óiye de ki, endilla musibot iínor maze emtehánolla dile de óuk, yátoba azabolla dile de óuk, pec a foribó de torika híba óiye de ki sobor. Uggwá sahabiye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú fusár lodde, "يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟" Ó Allar Rosul, emtehán sokto óibo de manúic íba honnúa? قال: الأنبياء. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, nobi ókkol, hítarar emtehán beci sokto. Hítarare Allah taalaye héndilla sokto emtehánor musibot diyóre, emtehán loiyóre test goríbo tarare. ثم الأمثل فالأمثل, yá bade tarár dhoil ze tará asé hítara. فيبتلى الرجل على حسب دينه, uggwá maincóre Allah taala eddur emtehán goríbo de, híbattu din zeddur asé heddur. فإن كان دينه صلبا اشتد بلاؤه, híbar din zodi mozbut ódde óile híbar emtehán ó dóro óibo. وإن كان في دينه رقة ابتلي على حسب دينه, híbar din zodi norom ódde óile héttar maze híbar emtehán ó norom óibo. فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه خطيئة. Mot hotá eddur de ki, onorattú buzá foribó de, zattú zettór mosibot dhoóñr aiyér, buzíba de Allah taalaye híbare héto bec fosón gorédde, Allah taalaye híbare héto bec muhábbot gorédde. Híballa noóile héto bec guná maf ói zargói, yáto héen tobka dhoóñror, yáni mortoba baredde. Zattú zeddur nuksani bec óiye, zattú zeddur mosibot dhoóñr aiccé, buzíba de, híbar dinor maze yó, híbattú héddur mozbuti asé de. Yátoba híbar gunáttu hédin maf ói zargói de.